Marahay na banggi, maa-aprobetsaran sa syudad ni Naga ang mas epektibong paagi na ilulunsar ang rollout ngunya na taon tangani malikayan asin mabulong ang cervical cancer. Ini ang HPV DNA testing asin thermal ablation. Harayo pa sa 70% target kan Department of Health ang kababaihang na isa irarom sa cervical cancer screening puun kan ilunsar ini kan taon 2021. Pira sa mga rason ang kakulangan sa kaaraman manungod sa cervical cancer, maluyang pagpaintindi sa helang, kawaran oras, distansya kan pasilidad asin takot para sa sadiri. Alagad susub sa datos kan Global Cancer Observatory kan 2021, 12 ang nagagadan kada aldaw huli kan cervical cancer. Sa rehiyon, 1.4 million ang Bicolanong at risk o may peligrong magkahelang asin haros 2,000 ang kaso puon 2019 hasta ka nakaaging taon. Mas pinahiwas ang kampanya ngunyan kan DOH kan epektibong paagi sa paglikay asin pagbulong kan cervical cancer. Ang HPV DNA testing sarong klase ni molecular test na ginagamit tangani ma-detect ang human papilloma virus genetic material sa cervical sample na nakakatabang na maisihan ang peligro sa pagkakaigwan ng cervical pre-cancer o cancer. Pwede ini gibuhon mismo na kan pasyente. The HPV DNA, dito po, you have the option to do the self-collection. Ikaw po mismo ang magko-collect. So kung ikaw ang magko-collect, makikita ba ni healthcare provider ang iyong pepe? Hindi. Ikaw lang, 'di ba? Pero kung halimbawa gusto mo po talaga, nahirapan ka ipasok, we also have the healthcare provider collection. So you have the options. Kung kayo binigyan ng choice, does it make you empowered? 'Di ba? So it makes you empowered in taking charge of your health kasi ako mismo ang magko-collect. Sa pag-roll out kan programa ngunya na taon, kabali ang syudad ni Naga sa mga syudad sa Bicol na makakaresibe nin 2,400 HPV DNA kits hali sa DOH. Lain pa digdi ang thermal ablation machine kan City Health Office na gamit para sa pagbulong kan pre-cancerous lesion na kayang gibuhon sa laog sana nin 0 minuto. Ipigiras ini kan DOH durante kan ginibong Cervical Cancer Elimination Summit na binilog kan mga eksperto sa salud asin gobyerno lokal, katuwang ang mga health workers, media asin iba pang stakeholder. Itong ginawang summit ngayon sa pamumuno po ng ating Mayor Leni Robredo ay magiging matagumpay po ito at ito ay naniniwala din ako na magkakaroon po ng magandang resulta ito, no? Dahil sa pamamagitan po ng summit na nangyari ito ay naniniwala ako na even sa parte ng media ay pahalaga ang papel ng media dito, ating Department of Education, para sa mga advocacy campaign natin, no? Para ma-convince natin yung ating mga vulnerable groups natin, yung mga bata, mga magulang, para subject natin ang kanilang mga anak kasi ang cancer o anumang sakit, no? Pag ito ay maagang ma-detect ito, maagang maggamot, ay maiiwasan na po natin ang komplikasyon. Durante kan programa, ginibuman ang ceremonial vaccination para sa mga aking nag-iedad 9 hasta 14. Kailangan mas marami pang activities para yung vaccination para sa mga bata tuloy-tuloy. Parang last year, 2 years ago, naka 43% lang tayo. Ang target sana natin, 90%. Tapos last year, naka 40% lang. So gusto sabihin, talagang kailangan pa ng mas malaking kampanya para ma-reach natin yung target. Kasi pag na-reach natin yung target, halos ano na siya halos immunity na siya ng community, lalo na sa mga kababaihan, na hindi na makuha ang sakit na to. Kasi the fact is, 100% preventable siya Hindi siya tulad ng ibang sakit na naghahanap pa ng lunas. Ito, nandyan na yung lunas. Ang laban kontra sa cervical cancer magiging matrayumpo kung padagos na magtutuwangan ang lambang sektor urog na ang kababaihan na tinatawan ngunya ning kusog tangani mapangatamanan ang salud. Pangapudan kan DOH tapuson tana ang cervical cancer.
Ika ako, kita, Anaga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Anaga ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.